Saizang khua in 700 ciangin a hamsatna thute hi. Tuni a dih pen simsuk pah ni. Saizang khua in 700 a phak ciangin lo khawh singtuk nading haksa mahmah hi. Mualbawm ken vum khawng na leng ah lo khawhna suang kikaikhawm linglung hi. Singham nei zo lo, kim lo ahih manin singham neiten sing a ek ding ciangin singham a nei lote in zutak a, a thawlin pua-in singkung khat phuk leh, "Pu aw, kei tom dingin a dawn lam hong hawisak in," ci-in zutak kitulh gaigai uh hi. Mundang gamdang zapi tak a awn hangin gal le sa kikihta ahih manin kikhen ngam loin hamsa pipi-in na tengkhawm uh hi. Pu pum awn hun ciangin tangpi tangta in a va vaihawm nat hawm thawhin Saizang khua a uk a vaihawm dingin Pu Thuam Thawng tapa Gawhpau na mang lak uh hi. Pu Gawhpau hun a bei ciangin a tapa Thuam Thawng in hausa semin vaihawm a gal a bei theih nadingin Kim khuapam tawh kilem nading kamciam bawl uh hi. A kiciamna tu-in tua kipan gal le sa in kipang a, a khial masa zawzaw khuapi guah in kum kua hong hang hen, ci-in kamna bawl hi napi, ei pu ei pate mah na khial masa a, khuapi guah in kum kua hong hang takpi hi. Tuk tung peuhmah lo ahih manin kimpi kai teng ding a sa veve ding a kihaisak sialte hang kici hi.